السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله المطهرين وأصحابه الخيار الأجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أوليق. wal khotimi lima sabaqa nasirul haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqq qadrihi wa azim amma muhtaramin para alim para ulama yang kami ta'zimi serta kami taati para sahabat ittihad channel yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah alhamdulillah pada kesempatan kali ini kami diberi kesempatan untuk menyampaikan sesuatu yang kami ketahui tentang hal-hal yang berkaitan dengan nikah, yakni menikah di bulan syawal. Sebelum meranjak ke inti pembahasannya, terlebih dahulu kami akan sampaikan dalil asal tentang nikah. Disebutkan dalam kitab Tuhfatut Tulab, karya Syekh Zakaria Al-Ansari, di sana dijelaskan bahwasannya dalil asal tentang nikah sebelum adanya ijma'ul ulama sebelum adanya kesepakatan ulama yaitu qauluhu ta'ala surat an-nisa ayat 3 yang berbunyi fankihu ma tabalakum minan nisa dan hadis riwayat Imam Syafi'i tanakahu takassaru di dalam sosial kemasyarakatan terutama di kalangan masyarakat Madura saat tiba bulan Syawal lumrahnya mereka akan mengadakan prosesi akad nikah Kenapa kok diletakkan di bulan syawal? Apa hikmah menikah di bulan syawal? Mari kita bahas bersama. Ternyata ada sejarah di balik itu semua. Disebutkan dalam beberapa keterangan bahwasanya dulu masyarakat orang Arab Jahiliyah mereka tidak mau, mereka tidak senang menikah di bulan syawal. Ada dua alasan yang melatar belakangi hal ini. Pertama, orang Arab jahiliyah itu meyakini fismis syawal minal isyalah warraf'i. Dalam penamaan syawal, ini terdiri dari kata isyalah dan arraf'i. Yang artinya menghilangkan dan mengangkat. Hal ini diyakini oleh mereka sebagai bentuk ketidakberuntungan menikah di bulan syawal. Yang kedua, mereka beranggapan Saat tiba bulan Syawal, unta betina itu mengangkat ekornya. Ini sebagai tanda unta tersebut tidak mahu untuk dinikahkan. Juga sebagai tanda jika ada unta jantan yang mendekat, maka unta betina tersebut tidak mahu untuk dinikahkan. Maka perempuan-perempuan orang Arab Jahiliyah juga tidak mahu untuk menikah dan walaupun juga tidak mau menikahkan putri-putri mereka di bulan Syawal. Imam Suyuti dalam kitabnya Syarhub Nima Jahli Suyuti menampilkan komentar Syekh Abdul Ahad as Hindi... yakni qala Syekh Abdul Ahad as Hindi... i'lam anna al-ammata la yarawna an-nikah fi hadha ash mubarakan Syekh Abdul Ahad as Hindi berkata ketahuilah bahwasanya orang awam itu tidak mengetahui bahwasanya menikah di bulan Syawal ini termasuk hal yang barokah. Untuk mematahkan keyakinan orang Arab jahiliyah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kita untuk menikah di bulan Syawal. Karena apa? Karena menikah di bulan Syawal termasuk sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau menikah dengan Sayyidah Aisyah pada waktu bulan Syawal sebagaimana keterangan yang ada di berbagai kutubul fikih wa kutubul hadis di antaranya hadis riwayat Imam Muslim yang disyarai oleh Imam Nawawi dalam kitabnya Syarhun Nawawi ala Muslim dalam bab Istihbabit Tazawwuj wat Tazwij fi Syawal wasthihbabid Dukhul fihi di dalam bab menerangkan disunnahkan menikah, menikahkan dan menjima istri pada waktu bulan Syawal. Isi hadisnya Pauluhu an Aisyah radhiyallahu anha qalat tazawwajani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Syawal wa banabi fi Syawal fa ayyu nisa'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ahdha indahu minni qala wa kanat Aisyah tastahibbu an nisaa nisaaha fi Syawal. Diriwayatkan dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengawiniku pada waktu bulan Syawal dan membangun rumah tangga bersamaku pada waktu bulan Syawal. Maka, istri Rasulullah manakah yang lebih beruntung daripada aku di sisi beliau? Kata Sayyidah Aisyah. lah Perawi berkata, wa kanat Aisyah tastahibbu an tudkhila fi Syawal. Dulu Saidah Aisyah suka atau senang menikahkan perempuan-perempuan pada waktu bulan Syawal. Dalam hadis ini, sebagaimana yang dinas oleh santri-santri Imam Syafi'i atau yang dikenal dengan ashabuna, disunnahkan untuk menikah menikahkan dan menjima istri pada waktu bulan syawal. Imam Nawawi dalam hadis ini menambahkan keterangan para ulama mengambil dalil, mengambil istidlal sebagaimana yang dimaksud Sayyidah Aisyah bahwasanya hadis ini untuk menolak keyakinan masyarakat orang Arab jahiliyah dan takhayulnya sebagian orang awam yang tidak mau yang tidak senang untuk menikah, menikahkan dan menjima istri pada waktu bulan syawal. Yang mana hal ini merupakan suatu kesalahan yang tidak ada asalnya. Di samping sunnah menikah di bulan syawal, juga ada beberapa kesunahan lainnya yang diterangkan dalam kitab I'anatul Talibin. Karya Syekh Abu Bakar Syato. Di antaranya, yang pertama, وَيُسَنُّ أَيَّنُوِيَ بِنْ as sunnah ay ittiba'aha. Ketika hendak nikah, maka disunnahkan untuk berniat mengikuti sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, wa dinihi ay wa yanwi dinihi ay wan nasla salliha wa taksiru atba'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, juga disunnahkan berniat menjaga agamanya seperti ingin menghasilkan keturunan yang soleh dan salihah juga ingin memperbanyak sebagai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yakni pengikut-pengikut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang ketiga, wa ayyakun al -akduh fil masjidih Prosesi akad nikah tersebut terletak di masjid. Yang keempat, wa yomal jumati. Juga prosesi akad nikah tersebut terletak pada hari Jumat. Karena apa? Li'annahu asyraful ayyam wa sayyiduha. Karena hari Jumat tersebut paling mulia hari dan pemimpinnya hari. Yang terakhir wa awwalan nahari. Prosesi akad nikahnya terletak di awal siang. Karena apa? Karena ada hadis Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, berkatilah umat kami pada waktu pagi harinya. Ringkasnya, dalam kitab ini, jika ingin mendapatkan pahala, maka si mempelai laki-laki maupun wanita harus qosoda bihi ta'atan min nahwi iffah awladin salih. Harus bermaksud untuk menjalankan ketaatan seperti iffah menjaga diri dari kemaksiatan dan menghasilkan keturunan yang saleh dan salihah. Demikian yang bisa kami sampaikan. Semoga bermanfaat bagi sahabat Ittihad Channel. Rabbil ladzi jarni fardau wa anta khairul warisin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrota a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Akhiran minni ihdinas siratal mustaqim. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.